Moje ime je Milenko Šišarica, za one koje ne znaju, jedno obično ime. Ima ga u različitim izvedbama. Milenko, Milenko, Milunko, Milinko, Milanko i baš neomiljeno Miljenko. Ovo Šišarica, kada je pitao dakle potiče, ja im kažem iz drveta. Zaista sam mislio tako jer moj djed je za vrijeme Kraljevine i Jugoslavije bio nadluga, pa sam ja kao dječak računao, on ide po šumama pa se zaljubio te šišarke, Šišarica je uzeo prezime. Eto, zbog tog sam prezimena nalazio na razne zgode i nezgode. Sjećam se jednog negdje u Zagrebu, u hotelu na recepciji, pita me kako se zovete, rekao Milenko Šišarica. Miljenko, kako rekao ste? Rekao, nije Miljenko, nego Milenko. Milenko. A prezime Šišarica. Čuda mi kaže prezime, nikad čula za to prezime nisam. Odakle potiče kroz drveta. Kako se ti prezivaš, kaže, Prkačin. Pa reko sada pitam odakle potiče to prezime. A Ragdi ga zna, to mi je od muža, no inače divljačkog uzina. Dolazimo iz Sinja. Moja je familija poznata sinjska, alkarska familija. Znate ono, mate Buzina u Sridu. Ja sad ne budi vjerit, pa sam tražio kakvi sve prezimena imam. Ljudi, nećete vjerovati. Buzina, Prkačin, Svačigača, Babigača, Sucigača, Prcać, a ima i oni bezobrazni prezimena, Kitić, ne kažu Kitić, nego drugčije, pa Lalić, pa ne govori se. Tako da meni moja Šišarica baš onako fino stoji. A kada me pitaju odakle si, ja im kažem iz Krajine. A gdje ti je to? To ti je tamo gdje najljepše sunce sija, najljepše zore sviću, najljepše cvijeće miriše, gdje su najljepše i najdrčnije žene. Sve će za svog čovjeka uraditi, opeglati, oprati, očistiti, samo pare na stol. A istina, Krajina ti je tamo gdje svaka kuća ima kredenac. A nakon tog kredenca poredane po veličini onako 5-6 kutija sa likom onog klapčića, kulara. Prva je za brašno, pa za šećer, pa za kafu, pa za pare, biber i papriku. Dobro se sjećam kad odem kod džeda, a on samo ovako očima pogleda i kaže babi dajde ono. A ona donese onu kutiju, on izvodi pare pa kaže ovo ti je za cipare, ovo ti je za knjige, za školu, a ovo daj čači mater. Iza tih kutija krila se ona reštija koju sam ljubio i kad sam htio i kad nisam htio. A mi je u Krajini zovemo motka. Motka vam je vaspitno sredstvo za vaspitanje, na vaspitanje krajiške djece, jer mi se rađamo nevaspitani, pa nas motkom treba do 4. godine vaspitati. Poslije 4. godine vaspituje nas pogledom. Dovoljno je čača samo pogleda gore ovako i znamo šta nas čeka. Krajina je tamo gdje krajišnici vole pjesmu. A pjesma koju krajišnik pjeva ne treba čitati između redova, sve kaže. Krajišnici gdje ćemo na Trevo, i u Kordun, i u Ličko selo. Pa malo slađa, malo zorka, malo trupci, motorka, popije se više koja, eto gdje je snaga moja. Pa kad krajišnik zapjeva, krajišnici, selo Vravsko poželjelo momke, šta će sada Drilićke djevojke. Kad krajišnik zapjeva, cura mala biber kupovala, otkud novci za biber djevojci. Eto takve pjesme krajišnici pjevaju, oni ne pjevaju ove što pjevaju stavi, sitnije, cive, sitnije, pa ti moraš čitati između redova šta je. Samo su jednom čovjeku čitali između redova. Optužili ga, ali nikad nisu osudili. Valjda nisu imali hrabrosti za to. Jedan hrvatski pisac rekao Josipu Brozu, šta vam onaj krajišnik radi?
Kaže, šta, baš sam čitao sve onako, ono smiješno piše. Kaže, pročitaj između redova, pa ćeš vidjeti. Znam čovjeka koji je dobio 12 godina Golog otoka čitajući između redova, kad ga je Josip Broz pitao, jesi našao išta? Kaže, nisam, nema ništa između redova, prazno. Onda su pročitali drugovi jeretičku priču, pa se prepoznali. Pročitali od Umiranja Međeda i tu se prepoznali. Pročitali Gluhi Varg, pa rekli, Bože, čovjek dobro piše, iskreno. Eto, oni ga takvog zapamtili, a ja ga pamtim po Poljaru Lijanu, Dugonogom stricu, Đoki Potrki, ja ga pamtim po Jovandeki Babiću, po Nikoletini Bursaču, ja ga pamtim po jednoj maloj iz Bosanske Krute. Bilo mi je 12 godina, prvi put sam sišao do grada iz mog sela, tihog i dalekog, kad susreto tebe iznenada, dječačke uspomene glupe, mala moja iz Bosanske Krute. Jesi li me spazila ili nisi zbunjeroga seoskog đaka, se pokosog i očiju pali u oklopu novih opanaka, kako sija u izloge skupe, mala moja iz Bosanske Krute. Naišla si ovako blađak, moj te pogled zavren odeznani, zaboravi ime i očinstvo kako mi se zovu ukućani, izvedjeli poput sablje tupe, mala moja iz Bosanske Krute. Tekli tako gimnazijski dani, uspomena name neosala, modra luna u proljetne noći tvoje ime šaputala, vedjela si ispred đačke klupe, mala moja iz Bosanske Krute. Brzo vino naše džekovanje, lagan leti staklinima zlatnim, ipak tebe u srcu sačuva kroz sve dane u burama ratnim. Ta sjećanja mogu da se kupe, mala moja iz Bosanske Krute. Sve je prošlo, sad mi kosa sjedi, gledam ulu ćuti kao njema, zalud lutam ulicama pusti, sve je isto, tebe više nema. Godine nemjerljive skupe, zbogom mala iz Bosanske Krute. U potpisu Branko Ćopić. Hvala.